Hnub no yog hnub tim 23 lub 11 hlis xyoo 2020. Kuv hab Doctor Ntsuab Npis wb tuaj txug rau lub zog puab hu ua zog Xa Vam no nyob rau California. Zoo nkauj kawg li na, saib tim tej roob tim nuav mas txhaj tseem tseem yog dees Xa Vam tag tag na. Tseem muaj cov tsev nyob puag huv hab mas, tsis nej nua khua sab tag. Nyob lub teb chaws no yog leej twg tsis tau tuaj ces yuav tau tuaj saib ntawm nuav na, ua ntej yuav moog Paj Tawg Laag na. Lub zog no zog Paj Tawg Laag, nws muaj view zoo nkauj kawg nkaus li. Nyob rau California, sab nruab nrab teb kws dlhau Oroville moog na. Ntawm lub laj kab ntawm no mas tej zag yuav muaj txug phaav lub ntsuag phoo na. Cov ntsuag phoo ntawm no yog puab coj puab kev hlub tuaj xauv rau ntawm no. Nyag coj nyag hlub tuaj li na. Hnub no yog kuv tsis paub has tas muaj kev hlub coj mus laj rau ntawm no no ces kuv tsis nqa kuv li tuaj na. Kuv nqa tsis tau kuv lub tuaj xauv rau ntawm no. Cov ntsuag phoo no ntau tas tas li na. Nyag tau nyag nqa nyag kev hlub coj tuaj xauv rau ntawm no na. Qhov no tsis yog kuv has tab sis mas puab yeej tham li ntawd. Cov Amelikas yeej has li ntawd na. Xis nyob kawg, nyob rau thaj tsam ntawm no. Pum dleb kawg nkaus li, pum rau puag tim tej li no, nyob ntawm no yog ib qhov chaw kws sab huj sim, pum dleb kawg li os. Nyob ntawm no yog leej twg tsis muaj tus hlub los yog lub neej puag lawm, yog tuaj txug ntawm no, ntshe yuav khuv sab heev. Muaj tej tug kws no txawj txawj xaav, ntshe lub kua muag yuav lug li hab, los yog tej kws tseg nam tseg txiv, tseg kwv tseg tij, los yog tsis muaj nam tsis muaj txiv, tsis muaj kwv tsis muaj tij, yog tuaj txug ntawm no saib tej toj roob hauv pes tim no, kua khuv sab ces ntshe yuav lug kua muag li hab. Tus tuab neeg txawj xaav, tus tuab neeg lug kua muag txhaj yog tus tuab neeg txawj xaav. Hnub no kuv tuaj yeeg li ntawm no, muab faus ca rau huv YouTube hab Facebook, khaws ca has tas ib sim neej txug tav no kuv nyuam qhuav tuaj txug zag no xwb. Khuv sab los khuv sab, tu sab los tu sab nawb. Kuv los tsis muaj kwv tsis muaj tij, tsis muaj nam tsis muaj txiv, ib leeg xwb. Khuv sab kawg li, yog yus xav rau txuj kev tu sab ces khuv sab kawg nawb. Puab tseem muaj ib lub zog nyob puag nraag u nyob rau huv hab, ces puab yeej hu ntawm no hu ua, Moob yeej hu, Nplog hu ua Ntes Xab Vam no na. Ho Moob ces Moob has tas zog Paaj Tawg Laag has li ntawd. Nws txawv lawm tab sis mas nyag hu raws li kws nyag kev xaav. Tus laj kab ntawm no nws twb tsis yog qhov no xwb na, nws ntev ntev no dlhau plawg rau tod, mas cov ntsuag phoo no xyov tsis paub li tab sis mas kwv yees mas ntshe yuav yog caum phaav lub los xyov yog nto lab lub li na. Tus laj kab ntawm no yeej taug lub roob ntawm no mus rau pem u dleb tsawv rau pem na, mus rau nrad peb lub tsev kws mej pum pem u na, rau nrad pem li lawm. Puab yeej xauv cov ntsuag phoo ntawm no thoob plaws li na. Lub luj lub miv lub zoo li cas los muaj, lub zoo nkauj li cas los muaj li, tab sis mas tu sab hnub no kuv tsis npaaj tuaj kuv tsis muaj. Muaj tej lub puab sau npe tuaj tsis hab. Hnub no puab hu ua, tus thaub no hu ua Jordan Lola. Nws yug lub, nws sau ntawm nuav yog lub 6 hli tim 3 2017. Ho tus ntawm no lub Nws lub npe hu Russell Hunter, yog lub 11 hlis no xyoo 2020 no, yog lub hlis no kag ntag, lub sij hawm no. Lub ntawm no yog Hmoob na, lub no hu ua Xib Fwb, Xib Fwb Lauj, Xib Fwb Cua Lauj, Xib Fwb Cua Hab Lauj. Nws kuj muaj Hmoob coj kev hlub tuaj xauj rau ntawm no hab. Twb tsis yog peb cov Hmoob xwb, lwm haiv neeg dlaab tsi los coob li coob xwb, Meskas los coob heev li na, lwm haiv neeg los coob heev li na. Haiv neeg dlaab tsi los yeej xauv nyag txuj kev hlub rau ntawm lub laj kaab ntawm no, vim tas nyob qhov no rau huv tub kawg nkaus li na, ntawm no rau huv na. Rhab qhov muag kawg li hab, kuv ntshai tsam qhov av no pob txua rau huv mas xyov yuav ua caag li hab na. Yog mus ti ti mas kuj txaus ntshai hab, rhab qhov muag, yog cov neeg kws no muaj muaj rhab no ces saib tsis laib li hab. Kuv li thaum hluas mas kuv kuj tsis rhab hab, tam sim no mas nce tej nyuag qhov li no xwb mas zoo nkaus yuav poob li, rau qhov yus nom txhaav txhaav ces zoo nkaus yuav poob li, ces rhab qhov muag kawg li. Lub zog tid los xis nyob kawg li hab na, muaj ob peb yim xwb. Es coj mej tuaj saib li no xwb, peb mam sib ntsib dlua lub sij hawm.